شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. Къематде, оцу къематдийнахьа вай кхул хьалха даьхкина долу аяташ чохьа АллахӀа Ӏазза ва Джалла дийцара, АллахӀа хьайна, АллахӀа хьо муьтӀахь хилча, АллахӀа Ӏазза ва Джалла бохург дича, иза хьуна дика ву хьуна, цо хьуна дика ял а лур ю хьуна. Цо, АллахӀа Ӏазза ва Джалла, эхартахь иза хьуна кара а вийр ву хьуна аьлла. Амма АллахӀ вицвина, АллахӀа хьайна делла ниӀматашна шукар ца деш, хьо кхоьллина волу, хьо кхобуш волу, хьо хьан да, вай ша массеран да Адам кхоьллина волу оцу АллахӀа ахь шукар ца дича, ахь цу Ӏибадат ца дича, дуьнен бахьана долуш дуьненах Ӏеха а велла. ТӀаккха чаккхе муха хир, и дуьне дӀадер ду хьоьгахь, эхартахь хьуна цхьа а гӀоьнча хир вац. АллахӀ воцург оцу дийнахьа, АллахӀ воцчу цхьаьна вада меттиг йолуш меттиг яц и. وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Оцу беттахь царна билггал хиира царна, вада меттиг ма яц АллахӀ воцчу вукху аятехь ма-аллара. И хьал дӀахӀоьттина тӀаккха и къематде АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и къематдийнахь, дуьнен чохь дӀадолуш ду и шадерг а, дуьнен чуьра хазалла, дуьнен чохь долу массо а хӀуманаш адамийн дӀадолуш ду, лаьтташ дац иза. Стаг велча дӀадолу, и валли дӀадала йиш йолуш ду иза. Амма уггар дукха дуьне диъча, дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь бен лууш дац. Амма веллачул тӀаьхьа قامت قيامتك الصغرى. Хьан жима къематде дӀадоладелла ду. Къематде хьуна гергахь дуьнен чохь долу хазаллаш, дуьнен чохь дахар дӀадаьлла ду. Цундела эхартахь и хьуна хӀума карор доций, АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдаьккхина, оцу дийнахьа АллахӀ бен карор вац, иза бен гӀоьнча хир вац. ХӀинца и дуьнен чохь долу и хазаллаш, и хазаллаш бахьана долуш, дуьненах Ӏеха а велла, эхартан тӀаьхьаваьлла хьо лелаш, эхарт дицделла хьо лелаш вала, и эхартахьа дуьнен чохь-м дӀадолуш ду и, веллачул тӀаьхьа. Эхартахь муххале а дӀадер долуш ду. Дуьнен чохь хьоьгахь валлалц ахь дуьне диънехьа, хьо веллачул тӀаьхьа хьоьгара дӀадер долуш ду иза. Веллачул тӀаьхьа хӀун хир долуш ду? Къематдийнан дӀахӀуттур ду. Хьан къематде дӀахӀоьттина ду. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀинца оцу къематдийнахь хир дерг. Оцу къематдийнахь хир долу хьал хьуна сурт хӀоттош, цуьнан куц хӀоттош ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела боху цо: «ويوم نسير الجبال». И де ду хьуна иза, и де мел чӀогӀа хала де ду аьлча, хьо сурт хӀотто ваьлча, хӀун де ду хаьий хьуна, ойла елахь боху. «يوم», оцу дийнахь, оцу къематдийнахь, «نسير الجبال». И оккхал долу, и чӀогӀа долу и лаьмнаш, масала, и лам санна чӀогӀа вара олуш ду-кх вай. И лам гӀарчча шен меттара болуш боцу дела. ХӀара дуьне кхоьллинчу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара детталуш хилла аьлла доху хӀара. И детта ца далийта АллахӀ Ӏазза ва Джалла, «أن تميد بهم، لئلا تميد بهم». И детта ца далийта АллахӀ Ӏазза ва Джалла, даккхий лаьмнаш доьхна-кх окху латтехь. ГӀарчча дӀачӀагӀдира цо лаьмнаш царний. Оццул чӀогӀа хӀара дуьне латтош долу и лаьмнаш дуй. И де ду хьуна оцу дийнахь, «نسير الجبال», и лаьмнаш шайн метте хьа а даьхна, хьадогӀур долуш ду хьуна, хьа а даьхна, «نسير الجبال وترى الأرض بارزة». Иза кхечу аяташкахь, «وينسفها نسفا» аьлла, и лаьмнаш хьадогӀур ду, хьадаьхначул тӀаьхьа уьш дӀайистадевр ду. Массо а атаделла дӀайистадаьхна, хӀумма йоцуш дӀадевр долуш ду-кх уьш. «وترى الأرض بارزة», хьуна гур ду хьуна латта, шена тӀехь цхьа а хӀума йоцуш. Иштта билггал массарна гуш хир ду и латта. Цу тӀехь лаьмнаш хир дац, я диттанаш хир дац. Массо а бариза, хьуна билггал хьалха массарна гуш хир ду-кх иза, и латта. Иштта де ду хьуна и лаьмнаш а, латтехь мел дӀа а даьккхина, и латта нисса массарна а гуш дӀайистадаьржина долу дийнахьа. «وحشرناهم», оцу дийнахьа уьш хьагулбийр болуш ма бу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Латтехь мел хилла долу адам, Адам кхоьллинчу хенахь дуьйна, и тӀаьххьара дуьне духучу хенахь, дуьне тӀехь хилла берш, и ша долу адам хьагулбийр. «حشرناهم» аьлла хӀунда аьлла? «سنحشرهم» хӀунда ца аьлла? Оха гулбийр бу хӀунда ца аьлла? Оха гулбина хӀунда аьлла уьш аьлча, Ӏеламнаха боху, и Ӏарбоша цхьа хӀума олу, хилла олу цара, цхьа хӀума олучу хенахьа, хьуна и билггал хир долуш дуй я хьуна хоуьйтучу хенахь, и ца хила йиш яц бохучу хенахь олуш ду цара. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла фиӀл мади царна, яхана хен царна аьлла, «حشرنا», оха уьш гулбира аьлла. И гулбийр бу хьуна, и гулбар, уьш гулбар и де дуй, уьш гулбар дуй, цунна цхьа а шеко яц хьуна, билггал и хир долуш ду хьуна боху ду иза. «فلم نغادر منهم أحدا». Цхьа а кӀелхьарвер вац хьуна. Оцу дийнахь махьшар майдане хьавалуш бен. Цхьа АллахӀа кхоьллина долу цхьа дегӀ дуй, иза кӀелхьарвер волуш вац хьуна, къайлахь вуьсур волуш вац хьуна, хьа а валийна, оцу махьшар майдане дӀахӀоттийр волуш ву хьуна, хьесап цунна дийр долуш ду хьуна боху. «وعرضوا على ربك», уьш АллахӀа кхоьллина хьан Дела, цунна хьалха дӀабуьгур бу хьуна уьш, хьалха дӀахӀиттор бу хьуна уьш, «صفا», иштта могӀаршкахь, нисса могӀаршкахь дӀахӀиттийна хир болуш бу уьш. ХӀора стаг могӀаршкахь лаьтташ. ХӀора умматан шен пайхамар хьалха а волуш, иштта цунна тӀера дӀахӀиттина болуш аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. «صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة». Шу хӀинца хьадаьхкина-кх тхуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, эр ду цунна. Оха шу кхолла ма-кхоллара, дуьххьара шу кхуллучу хенахь ма-хиллара иштта хьадаьхкина-кх шуна боху ду иза. Адам дуьхьал дуьнен чу вогӀучу хенахь муха хилла? Цунна тӀе йогӀу бедар ца хуьлу, верзан цӀена хуьлу иза, когахь ца хуьлу, тӀехь ца хуьлу, я даьхни ца хуьлу, цхьа а хӀума ца хуьлу цунна, гӀийла дуьнен чу вогӀу и стаг. Иштта къематдийнахьа шу вай дӀахӀуттур долуш ду, массо а адам дерзан цӀена хир долуш ма ду. Дерзан цӀена хир ду, тӀейогӀун хир бац, когахь хӀума хир дац. Къома цо аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббас элира, пайхамар тхоьга элира аьлла, حفاة عراة, гӀурлан, тӀейогӀна а боцуш, когахь хӀума а йоцуш, берзан цӀена болуш, хада баз болуш аьлла, иштта хьаьллакх цо, бухӀман аьллакх, бухӀман ну да аьлча, цхьа а даьхни, цхьа а хӀума йоцуш аьлла. Кхузахь хьо дуьххьара кхолла ма кхолла, массо а хьо дуьххьара кхолла дуьнен чу воцучу хенахь хьо жима хуьлий, къематдийнахьа воккха хир ву. Массо а хьо тера хир ву боху дац, амма цхьа а даьхни а доцуш, я цхьа а хӀума а доцуш, тӀехӀотта стаг а воцуш, хьо дуьнен чу ма-валлара, иштта хьо хир ву-кх хьо цу дийнахь. Оцу дийнахьа, ша дерг хӀунда дуьйцуш ду, оцу тӀехь тӀедогӀу ду аятангахьа. Адама Шен цара дуьххьара хӀара долучу хенахь, хӀара дийца долучу хенахь, хьо мискачу нахаца цхьаьна Ӏаш ву хьо. Мискачу нах бохург ду, кӀирига нах боцуш болу, гӀийла миска нахий, цхьа а тхуна юхахь лерам боцуш болу. То есть, хьо тайпа тукхам долу, окхара тхо бух, тхан варий дайш болуш, тхайн насаб йолуш долу, тхо Ӏаддитина, цхьа а вала да а воцуш волу, я церан бух мичара хьан бу а ца хууш болу, я тӀебехкам болу, я лайш хила болу нах тӀаьхьа баьхна лелаш ву хьо, оцу нахаца цхьаьна тхуна там бац бохуш ма хилла цара. Цундела цу хенахь заман чохь лелийна жахӀил наха, церан некъ хӀун некъ хилла, иза тӀаьхьа тӀедогӀур ду дийцарехь, иблисан некъ бу иза. ХӀинца иблис хӀун дина? Цо Адамана, Ӏалайхиссалам, сужуд хӀунда ца дина цо? Шен бух бац, шен основа юй, и бахьана долуш куралла йина цо, сонтаьлла иза. Со ахьа خلقتني من نار، أأسجد لمن خلقت طينا, ахьа цӀарах кхоьллина ма ду, ас дийр дара сужуд латтах кхоьллина долу. Сан бух, сан асл, сан бух, со хьаваьлла долу, со хьадаьлла долу бух, иза цӀе ю боху со, иза тӀе латтах. Цундела боху акхара, тхан бух, тхо къурайш ду, тхо Ӏарбой ду, тхо ИбрахӀим тӀера юкъахь догӀуш, тхан бух болуш нах ду тхо. ХӀорш а цхьа бух болуш, хьогара, Хьабаши хьабаьхна Эфиопе хуьлийла, я кхечу меттехь хуьлийла, Ӏарбой бац хӀорш, Ӏарбо верг а цхьа тӀевеана ву-кх, цхьа цӀена цӀий долуш вац-кх, бух цӀена болуш вац-кх, боху цара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна хоуьйтуш хьажал, шу некъ буй, тӀаьхьа тӀедогӀу дийцарехь ду, иблисан некъ бу, шу тхьамда иблис ву, иблис ду шу тхьамда. Иштта дуьсуш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дайшца цхьаьна, и тайпанашца цхьаьна, тукхамашца цхьаьна, и дозаллаш дара, шен бух цхьаьна, бух тӀера, бух тӀера бохуш долу. Я бух цхьаьна, бух хӀун бу, бух Адам бу-кх массеран. Адам ду-кх, ша Адам Хьава хьадаьлла ду-кх. Цул тӀаьхьа хьаькхна дӀабаьхча Нухьа тӀе хьаваьлла ду-кх ша верг а. Хьуна хӀун пайда бахьара хьо цхьана бух тӀера хилар? «من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه», аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен Ӏамало тӀаьхьавитинарг, шен тайпа хиларо, шен бух хиларо хьалавоккхур вац цунна аьлла. Ӏарбошна юкъахь къаьстина чӀогӀа ду иза. Цхьа Ӏарбо воцург, Ӏарбошна Ӏарбо воцург, иза дукхахьолахь, ша вуьту ца вуьйцу иза. Основе Ӏарбошна юкъахь Ӏарбо воцург церан и куф вац боху цхьа цуьнгара, Къурайш, масалан, и куф боху, кафаату насаб, и хӀуманаш дуьйцучара, Къурайшина Къурайш воцург куф вац боху. То есть Къурайши йоӀ ю, Къурайши йоӀ хилча, иза Къурайш воцучу кхин Ӏарбо воцучунна, и яле цуьнга, иза цуьнца вогӀуш вац бац, куф вац бац цунна. То же самое, тӀаккха, юха, инда Ӏарбо берша, Ӏарбой, Ӏарбо воцург, цунна куф вац. Ӏарбо воцучуьнга зуда Ӏарбо ерг, и цунна, цуьнца вогӀуш вац боху цхьа. Дукхах болу Ӏеламнаха лоруш дац и, жумхӀурш, дукхах болу Ӏеламнаха лоруш дац иза. Делахь ШафиӀи мазхӀабехь цхьаболчара лоруш ду, дукхах болу Ӏеламнаха кафаату насаба лаьтта яц, кафаату дин ю. ГӀиллакхий, динний гӀиллакхий ши хӀума ду лоруш дерг. Амма бух тӀера хилар иза лоруш дац, хӀунда аьлча окху аяташ тӀе тойжина а ду, ци дукха хьадис Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма маре бахийтинарг бахкийтинарг, цо и тергало ца йина. Цундела Абу Ӏутба ибн РабиӀас хӀун аьлла? Шен кӀанта Абу Хьузайфа гина-кх цунна, ши Абу Хьузайфа шен лай Салим хьалха а ваьккхина, цунна тӀаьхьа вахана намаз дечу хенахь, и новкъа деана-кх цунна. يحط, хӀун аьлла, يحط الرفيع ويرفع الوضيع. Лакхариг охьатаӀо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лахариг хьалавоккху цо аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун бохуш ду цаьрга? Вай, نخوة الجاهلية والتفاخر بالأنساب والآباء. Шайн насаб бух бац, бахший, шайн ацарций, дайшцаний дозалла дара, и шадерг дӀадаьккхина, и жахӀил заманахь хир ду. Куллу, цо хӀун олуш, لا فرق بين العربي والأعجمي إلا بالتقوى, Ӏарбо верг, Ӏарбо воцчу цхьа а башхало яц, Делах кхерарца бен. АллахӀа къош: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». И аята цхьаболчара нийса далош дац, цхьаболчара наоборот даладо и аята, «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا» аят далош ду. Иза, и кафаату, и бухаш бийца беза бу. Бухаш бийца ца беза. Хьо тайп-тайпана хьо кхоьллина, шу вовшах довзийта бах цо. Амма башхало: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шу уггар АллахӀана, АллахӀан гергахьа лераме верг мила ву аьлча, дика верг мила ву аьлча, кхерар чӀогӀа дика бу. Цундела и хӀуманаш шариӀато, пайхамарс дӀадаьхьна долу хӀуманаш ду уьш. И хӀуманаш чу дендаьхачул стага, иза цунна тхьамда иблис ву, къурайши мушрикна лелийна долу хӀума ду иза. Пайхамарс дӀадаьхна долу хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уьш дендаьхача бу. Ӏилма динца цхьа цу тӀе некъал йохуш. Ахьа мел чӀогӀа хӀуъа, ахьа некъ яха дац кхиза. Хьуна дуьхьал аяташ догӀу, хьуна дуьхьал хьадисаш догӀу, пайхамаран сират догӀу, шадерг догӀу. Цундела боху, оха шу и дуьйцуш ду шу, бах цо. Шу и дуьйцуш далахь, Ӏеламнаха тафсирашкахь мунасаба хьаяьлча хьадалош ду и шадерг а. ХӀунда хьахийна иштта оха аятийн тӀехь тӀедогӀуш аятийн царна цунна связь хӀун ю? Цунна хӀуза хьаюьйцу шуна юкъа аьлча, боху цо. Цара куралла, цара сонталла, и шайн бух царний цара, шаьш бух тӀера ду, шаьш иштта ду, шаьш Ӏарбо ду, шаьш чӀогӀа нах ду, хьо цаьрца тхуна там бац, цаьрца ваха, тхуна юкъахь сий долчу нахана юкъахь, лераме болчу нахана юкъахь валахьара, оха хьуна ладогӀар дара бохучу хенахь, боху цо, эй, хӀан-хӀа. И бух цхьа а бац. Бух хӀун бу? Делах кхерар ду. Цунах хьо дӀай бӀаьргаш дӀа ма берзабелахь, боху цо, Делах соьшуш болу нах бу, дийнахь, суьйранна Дела хьехош болу нах бити, кхечарна дӀа ма верзалахь, боху, туриду зийнатал хьаяти дуьня, дуьненан хазалла езар бахьана долуш. Дуьненан хазалла хӀун ю? Нах тӀехӀиттар, даьхни, нахи, ницкъи, ницкъ болчара царна хилар, дуьненан хазалла шайн хазалла ю. И бахьана долуш, хьо дӀа ма верзалахь, боху цо. Къематдийнахь хӀун хир долуш ду? ХӀумма хила. «Ва лакъад жиътумуна кама халакънакум аввала марра». О, дуьххьара шу кхуллучу хенахь гӀийла долуш, даьхни доцуш, гӀийла шу ма-хиллара. Иштта къематдийнахь шу тхуна хьалха дӀа хьадогӀур долуш ду, боху цо. АллахӀа элира, хӀинца хьадаьхкира шу тхуна хьалха берзан болуш, когахь хӀума йоцуш, верзан волуш, хадийна воцуш, берзан болуш. Я Расулаллах, аьлла пайхамар хӀусамнанашка цхьаммо. Ӏайшас аьлла, вовшах хьуьйжур бу и ша, дера хьуьйжур бац, ма вовшах хьуьйжучохь хир бац и нах аьлла. Мел чӀогӀа хир дара стага, шен тӀехь хьо, ойла йо хьо нахана юккъехь цхьа, цӀеххьана тӀе бедар дӀаяьккха хьуна. Бедар тӀе дӀаяьккхича стага, мел холчу хӀуттур вара иза. Холчу хӀуттур вара, шен фитра ю, шен цӀена болу, АллахӀа дуьнен чу кхуллуш хьуна врождённое свойство ю, качество ю, хьуна шена фитра тӀе гал ца ваьлла волу стаг. ХӀунда аьлча Адам, Хьава, цаьрга ма баъ аьлла болу сом беанчу хенахь хӀун дина цара? И кхаьлланчу хенахь, цара хӀун дина? Ва шарӀа доладелира уьш, шайшин, я, стом цара кхаьлланчу хенахь, и шайшин дегӀа тӀе хӀуманаш патарш, хӀуманаш тӀе ийза гулбелла уьш. ХӀунда доладелла уьш, баха цара? ХӀунда аьлча цара яа стом кхаьллан бедар тӀе, бедар къайдаьлла цаьрга. Къайдаьллачу хенахь, ша стага савъатихима аьлла цара, шайн бехке меттигашка къайлаха доладелира уьш аьлла. Къайлаха кхин тӀе йогӀу ца кхин патарш, шен патарш тӀе хьаькхна цара. Савъа хӀунда аьлла? Савъа цхьа вон хӀума боху ду. То есть хьо везна хьо гинчу хенахь, хьо адам хьо гинчу, ясуу сахьибаху, цунна новкъа до, холчу хӀуттийта боху ду иза. То есть хьуна нехан бехке меттиг гича, хьо новкъа дади, холчу хӀотта везаш ву хьо. Иштта хьайн бехке меттиг, хьан Ӏоврат кхечанхьа гича, холчу хӀотта везаш ву хьо. А стага и цуьнга и дӀадаьлли, и ша верзан цӀена лелаш ву, и берзан нах хьоьжуш ву иза, фитрат галъяьлла цунна боьха стаг ву иза. Цунна АллахӀ кхуллучу хенахь основе хилла, цунна цӀена ю, цунна чуьйла ю. И дӀаяьлла стаг ву иза. Цундела Европехь керста наха, берзан цӀена лелаш болу наха, берзан цӀена нахана кинош йохуш лелаш болу наха, уьш боьха нах бу, шайн основа тӀе цӀена, основа тӀе галбевлла нах бу уьш. Уже фитрат хийцаелла церан. ЦӀена ю хьуна Дала хьуна чуьйла ю хьуна и врождённое и качество ю, цӀена и фитра ю, иза галъяьлла церан. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, дийнахь оцу берзан болуш дӀахӀуьттур ву, «Лакъад жиътумуна кама халакънакум аввала марра». Дуьххьара оха шу кхуллуш ма-хиллара, цхьа а хӀума доцуш, гӀийла долуш, тӀехӀотта цхьа а воцуш, хьадаьхкина шу баха цо. «Бал заӀамтум ан лан наджӀала лакум мавӀида». Аша баха бехара, и дина ца Ӏаш. Шун хӀара де догӀур ду, шун тешаш дацара, АллахӀ къематде догӀур дац ма бехара аша. ХӀан дӀадеа шуна де. «Ва вудиӀал китабу», тӀаккха массеран жайнаш дац, куьйга хьалур долуш ду царна баха, «вудиӀал китабу». «Фатарал мужримина мушфикъина», Ӏеса хила болу нах барий, уьш мушфикъ хьуна гур бу уьш кхерабелла, «мимма фихи», жайни чохь долу ша долу хӀума шайн гинчу хенахь дуй, ша мел лелийна долу, ахь мел дина долу зулам, ахь мел Ӏеса, хьо мел Ӏесал, хьо мел боьха лаьлла, хьо мел хила ирча хиларх ша дерг, нахах къайладахана, къайла ца дахана ша дерг хьуна Ӏаделча. Муха хир дара, хьо цхьа видео тӀехь всю жизнь хьо заснять йо, полностью хьагайча, хьо мел йина долу хӀума. И санна ша дерг шен жайни чу хьагӀур, дел хьагур ду царна баха. Цунна и гича кхийлур бу уьш. «Мимма фи», «ва якъулун», цара эр ду баха, «ва якъулу» фиӀл мудориӀ ира, «ва къалу», цара аьлла, «ва якъулун», цара эр ду баха цу дийнахь, юха-юха бохур ду цара, Ӏарб маттахь давамул истимрар олу, фиӀл мудориӀ лиддавам, юха-юха, юха-юха бохур ду цара маьӀна. «Я вайлатана», ма бохам бу тхуна хилларг, ма бохам бу тхоьгахь боху. «Ма ли хазал китаби», оха хӀара жайна, хӀара муха жайна ду, боху цара. «Ла югадиру сагъиратан ва ла кабиратан». Укхунна цхьа а кӀелхьара ца далийтина, жима дерг а, доккха дерг а. Жима дерг хӀунда хьахийна, жима кегийчу къиношна хӀунда хьахийна? Кегийнаш цо дӀаяздина, дӀадаккхийтарш-м, уьш-м тем более, уьш-м муххале кӀелхьара ца довла а боху маьӀна ду цуьнан иза. ХӀара тамашийна, ма тамашийна жайна ду окху жайнехь, ма тамашийна жайна ду хӀара жайна, ма тамашийна болх бу кхун болх. Цхьаъ кӀелхьара ца даьллитина кхо, цхьаъ дӀа ца яздеш ца дитина кхо, жима дерг а, доккха дерг а. إلا أحصاها. Шен чохь дӀаяздеш бен ца дитина цо шадерг а, массо а дӀаяздина цо аьлла. Цундела Ӏеламнаха кху тӀера хӀун аьлла? Хьажал, шайна зулам дина аьлла хетар бац, цара ца аьлла бац, зулам дина шайна аьлла. Шаьш диниг, цунна аьлча, хьан диниг хьо дагадогӀур ма дай, хьан диниг хьан са хьадеана. Ас дийнахь шадерг массарна дагадогӀу, массо память чӀогӀа йолуш ду. وبصرك اليوم حديد. Ас дийнахь хьан бӀаьрса дац, дукха ира хир ду боху АллахӀа, шадерг гуш, массо а хьуна дагадогӀуш. Хьан кхетам чӀогӀа сирла хир бу цу дийнахь. Цундела цара тхуна зулам дина эр дац цара. Цара бехк, цара хӀун эр ду? Шадерг дӀа хӀунда яздина аьлла, и хир ду церан. Шадерг дӀаяздина аьлла. Амма шайна зулам дина аьлла хир дац цу дийнахь. Бусалба волчунна, бусалба воцучунна массарна билгалхор ду АллахӀа шайца зулам ца диний. Шаьш диннаг бен, ахь куьйгаш Ӏа диннаг охьадиний хир ду царна. وجدوا ما عملوا حاضرا. Шаьш мел лелийнарг хьадеана хьалха лаьтташ гур ду-кх царна боху. ولا يظلم ربك أحدا. ХӀун ма вац, хьан Дела, хьан АллахӀ Ӏазза ва Джалла зулам деш ма вац цхьанний. وإذ قلنا, дагдаийталахь боху, хӀинца хьажалахь, дагдаийталахь, я Мухьаммад боху, оха аьллачу хенахь, للملائكة, маликашка аьллачу хенахь. Иза аят тӀедаллаш ду. اسجدوا لآدم, сужуд де Адаман. Адаман сужуд де, Адаман лерам беш, шена муьтӀахь хуьлуш боху ду иза. Ахьа АллахӀ де аьлла деш бу ду цу сужуд. Ахьа АллахӀ де аьлла цу сужуд дича, хьо АллахӀ муьтӀахь хуьлуш ву, АллахӀ ширк деш хуьлуш вац хьо. АллахӀ ма де бохуш долу сужуд дича, тӀаккха АллахӀ ма де бохуш долу хӀума ахьа дича, тӀаккха хьо АллахӀна Ӏеса хуьлуш ву. АллахӀ Ӏибадат шена бен ма де аьлла, ахьа ша уьш кхечун Ӏибадат дахьа, хьо мушрик хуьлуш ву. Амма АллахӀ де ма аьлли цунна сужуд, оцу Адаман лерам беш, сужуд де хӀунда аьлла, оцу Адамигахь Ӏилма хилла. АллахӀ вазвина и, цунна Ӏилма далар бахьана долуш. И вазвар бахьана хӀун дара кхидолу халкъ аьлла, цуьнгахь Ӏилма ду аьлла. Ӏилма долу стаг и ву, сий дерг и ву. ХӀунда аьлча, وعلم آدم الأسماء كلها, Ӏамир Адамана массо а хӀуманан цӀераш. И массо а хӀуманийн цӀераш хаьа аьлла, и Ӏилма цуьнгахь ду аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вазвинера и кхидолу халкъ аьлла, маликаш аьлла, вазвина хилла цо. ТӀаккха иблис дуй, цо хӀун дина? Сужуд ца дина цо. إلا إبليس, иблис доцучо. Цундела хьажал, إلا إبليس. كان من الجن, жинашах дара и боху. ففسق عن أمر ربه, АллахӀан Ӏеса хиларе. ХӀара иблиса дийцар хӀунда хьахош ду? Аша дӀо хьалха ма-аллара, шу оцу пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьа ма хиъча оцу мискачу нахаца, царна уьш бух тӀера бац, я бух бац бохуш долу шу нах дуй? Шуна дохуш ду боху цо. Шу тхьам дан иблис ву. Иблисегахь йолу такаббур ю шуьгахь, хӀай мушрик нах, боху цара. Мушрик нах. Шуьгахь иблисегахь йолу и сонталла, куралла ю. Шен бух ша, أسجد لمن خلقت طينا, ас дийр дара сужуд. Аша, ахьа латтах кхоьллина. Шен бух царна, бух бахьана долуш, шен бух бахьана долуш, кура хиллера иза. Куралла йинера цо, Адама сужуд ца деш, и латтах кхоьллина, со цӀарах кхоьллина. Иштта ду шу шайн бух буй, шайн бух дӀо шу Ӏарбойн цӀена бух тӀе хьадойла ду бохуш. И бахьана долуш, шу мискачу наха, бусалба наха, царна хьалха кураллаш еш ду шу. Шаьш царна лекхара хеташ ду шу, боху цо. Цундела шу тхьам мила вуй, шу тхьам иблис ву, боху цо. Цундела далийнера аят. Шу иблис ву ма-дарра, иштта сонта АллахӀа вазвина стагана, цу иблис цо ца дина шен бух бахьана долуш АллахӀан Ӏеса хиларе. Цунна Ибн Къаййима: أول ذنب عصي الله. Аьлла, дуьххьара къа дора аьлла цо, АллахӀан Ӏеса хилар. ХӀун ду иза? Иблисо динарг. И цунна бахьана хӀун дара аьлча, цунна бахьана хьагӀ а яра, сонталла яра. Даг чу хьагӀ а йоьллина, сонта волу стаг вуй, цунна тхьам иблис ву. Иблисе тӀаьхьенах ву и. Иблисе, бусалбачу наха ца леладо иза. Бусалба наха даг чу дӀадаккха дезаш ду. Значит, АллахӀ делла, АллахӀ къадар ду иза. АллахӀна лиъна и Адам вазвар. АллахӀна лиъна цунна Ӏилма дар хьуна ца луш. АллахӀна лиъна иза цунна лерам бан. АллахӀ шен луъург луш ву, хьо АллахӀан къадарна реза ца хилар ду иза, хьо ахьа нах стагца хьагӀ лаьцча, ахьа хьайн бух бахьана долуш, ахьа сонталла лелийча. АллахӀан кхоьллина къадарна хьо реза ца хилар ду иза. Цундела нахаца хьагӀ лаьцна мегар дац, нахаца хьагӀ лаьцна волу стаг ву иза, цунна и даг чуьра боьха ву. Значит, АллахӀ делла ду царна иза. Ахьа, хьо АллахӀан къадарна реза хила веза хьо дукха вахар. ТӀаккха, ففسق عن أمر ربه. ТӀаккха цундела АллахӀан Ӏеса хилар иза боху, цундела далуш ду дийцар. أفتتخذونه وذريته أولياء. Аша муха лоцу тӀаккха и иблиси, оцу иблиси доьзали шайна гӀоьнча муха лоцу аса уьш? Цаьргара шайн доттагӀий муха лоцу аса уьш? Гергарло, шайн гергара нах муха лоцу аса уьш, боху цо, من دوني, со а ца лоцуш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وهم لكم عدو, уьш шун мостагӀий ма бу, боху цо. Ша шун, шу да Адам вуй, цунна сужуд цо ца дина аьлла, ша шен къинхетамах гена даьккхина ма ду и, шу бахьана долуш, хӀай нах, боху цо, адамаш. Шу бахьана долуш ша иблиса шен къинхетамах гена даьккхинера, боху цо. Шун ша лерам бе аьлла, цо лерам ца бар бахьана долуш. Шу дуьхьа ша, шу бахьана долуш ша цунна оьгӀазвахана шен къинхетамах гена даьккхина долу иблисана, цунах шайн гергара а вина, цо бохург деш, цунна АллахӀ шена Ӏеса волуш, цунна муьтӀахь лелаш лелаш ду шу, боху цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Бехк боккхуш ву адамашкара. Шу мостагӀа ма ву иза, боху цо. Адам ялсамани чу арадаьккхинарг иблис ма ду, боху цо. Оццул шу мостагӀа волу иза, иблиса, цунна доьзала аша цунна гергарло муха леладо? بئس للظالمين بدلا. Ма ирча хийцам бу аша бинарг. Ма ирча йохк-эцар ю. Ма ирча барт хийцам бу аша бинарг, боху цо. Оццалла шена муьтӀахь хила дезаш долу, оццалла Ӏеса долу, АллахӀ мостагӀа, шу а мостагӀа иблиса шайн гӀоьнча лаьцна-кх аша иза, цунна доьзала АллахӀ ца лоцуш. Аша бина болу харжам, аша бина болу хийцам буй, чӀогӀа ирча бу шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Аша муха лоцу и мостагӀий, шайн гергара нах муха лоцу, шайн гӀоьнча муха лоцу аша уьш, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض. Ша и аша гӀоьнча лаьцна болу, шайн гергара лаьцна болу и шайтӀий, цунна тӀаьхье юй, ша и стигала а, лаьтта а кхуллучу хенахь, цара и кхоьллина уьш тешна дац, ша уьш кхуллучу хенахь, уьш тешна ма ца хӀиттина ша, боху цо. Царна ган а ма ца гайтина ша и кхуллучу хенахь, боху иблиса а, цунна тӀаьхье. Цара стигланаш, лаьттанаш, адамаш кхоьлла-кхоьллина, шу кхобуш волу, ша шена Ӏибадат ца деш, аша ша кхоьллина долу иблис, кхечарна Ӏибадат муха до аша? Иблис шеца накъост хилла цо цхьа а ма, и Дела хилла цо цхьа а дина ма дац. И кхуллучу хенахь ша тешна ца хӀоттина уьш, боху. Цара цхьа хӀума дар-м дуьйцуш дац, аша муха до тӀаккха шеца ширк муха лоцу аша? Аша шена догӀуш долу шен хьакъ аша дӀа муха ло иблисана, боху цо, цунна а, цунна доьзална а. ولا خلق أنفسهم. Шаьш и иблиса и шай уьш кхуллучу хенахь, цунна доьзал кхуллучу хенахь, шаьш кхуллучу хенахь, тешна ма ца хӀоттина ша уьш, боху цо. Стигала, лаьттанаш кхуллучу хенахь тешна ца хӀоттина уьш. Я шаьш шайн догӀмашца кхуллучу хенахь тешна хӀоттина ма бац. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Со хӀума ма вацара, боху цо, шена там ма бац. Кхин нах шаьш тилла болуш, кхин нах тилла беш берш буй, уьш шена цаьргара гӀо лаца, уьш шена гӀоьнча лаца, шена там ма бац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела ша муха лоцур бара зуламхой, ша муха лоцур бара шена гӀоьнча муха лоцур бара. Ша муха лоцур бара уьш, боху, зуламхой, царах шен накъостий муха бийр бара ша. Уьш цара гӀоьнча муха бийр бара ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ша лоцур ма бацара, шена там ма бацара. Цундела иштта а боху Ӏелам окху аятехь хьаэцна, бусалба нахана, царна магане мегар дац зуламхой буй, царах шайн накъостий лаца, царах теша мегар дац, царна тӀетовжа мегар дац, цара уьш йисте бига мегар дац. ХӀунда аьлча АллахӀ вукху аятехь боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا». Шу дӀа ма таӀалаш, зуламхой буй, зулам дина хила болу, зулам деш болу нахана дӀа ма таӀалаш, хӀун хир ду? «فتمسكم النار». Шуха цӀе хьакхалур ю шуна. Царна хиг хир ду шуна. «المرء مع من أحب», аьлла-кх АллахӀ, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стага шена дукха везачунца царна къематдийнахь гӀаттор волуш ву аьлла. Цундела хьо зуламхошца, хьо зуламхой агӀор хьо дӀатаӀахь, хьо цаьрца гӀаттор волуш ву. ФирӀавнций. Цундела зуламхой цхьана а агӀор шена гӀоьнча лаца мегаш дац, цунах накъост ло мегаш дац, цунах теша мегаш дац. Зуламхочо цу дуьхьа шен дегӀана зулам дина цо АллахӀна Ӏеса хиларца. ТӀаккха шен дегӀана зулам деш волу стага цо кхечарна кхин чӀогӀа дийр ду зулам. Лекхачу АллахӀа Къуръанах кхетам лойла вайна, хӀара Ӏамадар лойла вайна, дешар лойла вайна, Къуръан охӀлунах хуьлуьйтийла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.